Hai ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Debin da·alni video-de ian na·a 2029 YouTube channel-ko maini gimin kulina gita nangachim aro na·a YouTube channel-ko kuligenchimode mai mairangko man·a gita man·achim, chong·mot mingbonga nang·na benefit ong·gen na·a YouTube channel-ko kuligenchimode. Iani kosako anga ia video-de agana gita sienga, na·song video-ko complete nibo. Unode na·song ma·sina gita man·aigen, uni gimin somoi loss ka·gija video-ko start ka·na. Skanggipa na·a YouTube channel-ko kuligenchimode ba kuliahaode na·a maiko man·a gita man·a, skanggipade uan communication skill-ko na·a improve ka·na gita man·gen YouTube channel-o. Na·a YouTube channel-ko kuligenchimode nang·ni communication skills dakpilin improve ong·gen, salantin salantin na·a nang·ni aganani style-rang, nang·ni aganani bewalrang dingtanggen, communication skill improve ong·gen. Na·a saksa poraigipa ong·genchim ong·ode, maina an·ching poraiengon, maiba miksongani gimin poraia, ba job man·aba miksonganiba donga an·chingo poraiengon, job-rang man·a, unode maika job-rang man·a gitade an·ching interview-rang on·a gita nanga, unode maikan an·ching communication skill namjagenchimode fail ong·aigen. Uni gimin ia communication skill nang·o namgenchim ong·ode, na·ara job-ko nengrain man·a gita ama. Uni gimin an·ching sakantin YouTube channel-ko kuligenchim sakgipinna skienga, unode nang·ni communication skill bilongen improve ong·gen na·a YouTube channel-ko kuligenchimode. Gnigipade popular ong·ani. Sawade popular ong·na gita sikja? An·ching sakantin popular ong·na gita sika, sakantin mingsingna gita sika mo. Uni gimin sawade mingsingna gita sikja? Na·a YouTube channel-ko kuligenchimode, na·a popular ong·ani chance donga aro na·a popular ong·gen YouTube channel-ko na·a kuligenchimode. Maina bang·a biaprango nang·ko ma·sigen. YouTube channel na·a kuligenchimode bang·a biaprango nang·ko ma·sigen aro bang·a manderangan nang·ko uigen. Gittamgipade uan tangka income ka·ani. Ne, YouTube channel-ko kuliengon, beben tangkanade darangba re·bajanaba gnang. Indiba na·a YouTube channel-ko kuligenchimode na·ara tangka man·a YouTube channel-o mo. Advertise-nichi na·ara tangka man·a gita ama aro tangka man·a. Uni gimin bilongen tangka donga YouTube-o, na·a jensomoi na·a mingsinggenok, nang·ni video-rango 20,000-rang ba 30-rang salanti views sokbagenchimode, 1,00,000, 2,00,000 dake views-rang sokbagenchimode ba 50,000 dake salsao nang·o views-rang sokbagenchimode, na·a income, bang·en income ka·na gita man·a YouTube-o aro uasan ong·aija, dingtang dingtang cholrang donga YouTube-ode tangka income ka·ani ne. Uni gimin iani gimin anga dingtangmancha separate video tarigen. YouTube-o tangka income ka·ani cholrangni gimin dingtangmancha anga video tarigen. Uni gimin dingtang dingtang cholrang donga YouTube-ode tangka income ka·ani, mangmang advertise-chi mangmang ong·ja, dingtang dingtang cholrang donga. Uni gimin advertise-chiba bewalkon na·a tangka income ka·na gita man·gen, jensomoi na·a mingsinggenok aro nang·ni video namname views-rang sokbagenchimode na·ara income ka·na gita man·gen. Ian gittamgipa tangka income ka·ani ong·a ne, gittamgipade. Brigipade uan respect-ko man·ani. Bilongen respect ka·gen nang·ko. Na·a jensomoi YouTube channel kuligenok, nang·ni on·sia grow ong·angjokode bang·a manderang nang·ko ma·sigen aro respect-ba ka·a ne. Bilongen respect-ba ka·gen nang·ko. Iabanan ong·a mingsa an·chingna YouTube channel-ko kuliengon respect-koba man·a. Da·o anga angni channel-de dakpile grow-ba ong·kuja aro angade mingsinggipaba ong·kuja, indake ong·genchim ong·oba badiaba biaprangona re·anggenchimode angkoba ma·sia da·ode. Na·ara amikkakonba nisingaia, unode salam ka·genok, unode golpo ka·genok, bilongen ka·saaniko mesoka aro bilongen ka·saa mo. Uandake respect-rangko man·a gita ama. Angni channel-de somoi grow ong·kuja aro respect ka·aniko man·a gitaba mamung ong·kuja, indake ong·genchim ong·oba respect-rangko man·a ne. Uni gimin respect-koba man·gen na·a namemina YouTube channel-ko cholaigenchim ong·ode. Mainanoba na·a dingtangmancha dakaha mo. Aro na·a dingtange manderangna mesokaha, nang·ni content-rangko dingtange upload ka·aha, unode nang·ko manderang automatic nang·ko respect ka·e. Beben respect ka·ani gimin an·ching video tarija, respect ka·aniko man·na gita an·ching video-de tarija. Indake ong·genchim ong·oba an·chingna automatic respect bisong ka·aigen. Jemangan nang·ni subscriber-rangchim, jemangan nang·ni video-ko nie namnikachim, maikoba nang·ni aganani style-rangko, maikoba nang·ni aganani bewalrangko namnikgenchim, uamangde nang·ko automatic respect ka·aigen aro mande ra·gen. Aro an·ching Kristan janggi tangani ia bilongen gamchata mo. Saksa sakgipinko an·ching mande ra·grikna gita nangchongmota. Uni gimin chonaba dal·aba apsan nigija, mikkang nigija an·ching sakantin respect ka·na gita nanga. Ia bilongen an·chingni Kristan janggi tangani gamchatgipa ong·a. An·ching saksa sakgipinko respect ka·na gita changjagenchimode uade gaora de·gipasan ong·aia. Aro an·tangtangko dal·nikgipasan ong·aia. Uni gimin an·ching saksa sakgipinko respect ka·na gitaba nanga. Aro ia respect ka·aniko na·a man·gen YouTube channel-o na·a namemina cholaigenchimode. Bongagipa aro ian bon·kamgipa. Nang·o maiba business-rang donggenchim ong·ode, na·a je business-ko ka·bo, na·a grow ka·na gita man·gen ne. Na·a YouTube channel-ko kuligenchimode, nang·o maiba business-rang donggenchim ong·ode, je dingtang dingtang business ong·naba gnang mo. Nang·ni maiba business, sakantin business-de dongaiba mo. Ua business-ko na·a grow ka·na gita man·gen ia YouTube channel-ni through. Uni gimin angade na·simang sakantikon mol·molenga, jemangan YouTube channel-ko kulikujachim aro nang·o maiba changa sapani donggenchim ong·ode, maina mandenade sakantin maiba mingsade, mingsasikde changa sapani dongaia. Uni gimin YouTube channel-ko kulibo ia 2029-ko, sakantikon welcome ka·soa, namemina cholaibo, an·tangtangni changa sapani video-ko upload ka·bo, na·song ia pilakkon man·a gita amaigen. Jen somoi na·a namemina video-rangko upload ka·gen, tangka paisako nigija, unode automatic nang·na tangka paisarangde sokbaigen, nang·ni views-ni kri, bang·a cholrang donga YouTube-ode tangka income ka·ani, tangkani gimin an·ching niatgenchimode. Uni gimin ia video-ko maikai nikaha, na·song comment ka·bo. Aro Angni agananiko maikoba namnikgenchimode, na·song like ka·na, share ka·na aro channel-ko subscribe ka·na gualnabe. Sakantikon mitelbea. Bye bye.